Malawi Today. I myself am actually a student of the Bible. I want to disclose this, but in my earlier days, I took a long-distance course with a group in Colorado, United States, called The Voice of Prophecy. I studied the Bible, and I do have a diploma in theology. Yeah, abusa. Because I'm also a person of God. Audi amwene tisamai wale omupama alubino Malawi. Chipani chimeji mapama alubino. Chipani chidicho chimapama alubino. Akuti msatu musai wale. GBB. GBB. I say. Mwina ina ndinwana koma ndikuuze izizi. Ngati kuli nthawi yomwe kunaphedwa maalubino ku Malawi ndi nthawi yochokera pamene Malawi analandira ufulu nthawi ya independence ku Malawi kudzafikira nthawi yomwe democracy inabwera ku Malawi. Sindikulozera kuti amalamulira dani nthawi imeneyo nokha mudziwa. Kuchokera nthawi yomwe Malawi analandira ufulu kufikira nthawi yomwe democracy inabwera ku Malawi. Ine nabadwa nthawi imeneyo. Nabadwa democracy inandipeza ndi Nyamata. Seza kuti ndinabadwa ma 1900. Ndi kwanzanga amene tinabadwa mzaka zimenezo kuchokera ku Sanje mpaka ku Chitipa. Timauzidwa kuti maalubino samadwala kumwalira ku chipatala. Timauzidwa kuti suzaona maliro awo bino. Timauzidwa kuti maalubino samafa amangosowa ku Malawi komweko. Ndi chifukwa chake mpaka leroli iliyo kuti musake ku Malawiko maalubino azaka 60 kapena azaka 70 simuzapeza. Musake niyo muzandipezere kuti agogo awawa alubino kumudzi kwathu kuli agogo alubino awawa. Ndiye kuti amenewo anapulumuka nthawi iti imeneyo. Koma chifukwa chimene simungapezere nkhalamba za alubino. Ndi chifukwa chonena kuti nthawi yonse kuchokera nthawi ya independence amalamulira sindinchula mukundziwa. Chipati chimene chimalamulira sindichichula mukuchidziwa. Kuchokera nthawi ya independence kuzafika pamene Malawi anasanduka democratic country. Tinakula tikumauza ineyo menda kulira msiku wangawo ndinauzidwa ndinadziwa kuchokera kwa azungu kuti ku Malawi kumaphedwa maalubino chaka cha 2012. Ideso kumagana sindikudziwa ndeka kuzakumbukira if it knows kuti maalubino samwalira amangosowa ndeka we were so stupid, how could we believe that amangosowa amapita kuti. We never asked. Ndiye mukazaya mbaso zomanena kuti chipani chakuti kapena president wakuti amapha maalubino. Muzazifuse nokha kuti chifukwa chani kulibeko nkhalamba makolo achi alubino agogo achi alubino chifukwa chani. Ndiye kuti maalubino ku Malawi kusamabadwa zaka zonsezo anayamba kubadwa maalubino amene mukwadziwa ine nonse da Nyamata atsikana azaka ma 20 ma 18 ma 30 meaning kuti anabadwa democracy ibwerere in 1994. Amene mukwadziwa ine mundilozera amene mukundziwa ye mwana abadwa zaka za democracy sanabwere. Chifukwa chani amene mukwadziwa ine maalubino amene mungaloze ine amene mukwadziwa onse ndi young youthful achinyamata. Meaning kuti democracy itabwera ndi nthawi yomwe anthu anasiya zopereka nsembe maalubino. Ndi pamene anthu anasiya anthu anayamba kusunga ana awo achi alubino. Kunena kuti mwana wanga ndabereka mwana alubino akule kumulera. Ndiye kuti mbuyomo anthu ankapereka nsembe. Think musazabwereso ndi argument imene waine yomanena kuti chipani ichi a president akupha alubino. Think